Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurak saktiyak. Naimbag nagsapa kakabsat, iti Miyerkules, may kasangapulo kat lima, iti mabilang iti bulan, iti Marso, kuna nagor ti Pastor Nemi, panagsisweldo. Karagiyag sweldo, iti dating agundaway. Well, agyaman tayo iti apo, iti nasalun at manen nga bagbagi tayo, nasayaat nga paraangan tayo, kaputa dalam pailaing kakabsat, dati sumagmano nga arbis na, nga magyaman tayo iti Diyos. Ay, iti dating agundaway, iti importante, ang dati angas tayo, kaya dati pigsatay nga nakariing, iti dating agsapa, tato ti kasta aramidon tayo manandig, iti banag nga aramidon tayo, nga nakaplano nga aramidon tayo, katang tayo maramid na kita, no awan, iti tulong iti apo, kat makipagpasin dating programa ti agsapa nat nun, iti namnama, nga manggunod, kada kita nga tarigagay, iti dating aldaw, maraydayaw iti apo, kada to, iti anakayin kapsat, iti apo, nga makikadwa, iti panagkararagas ng panagadal, iti sasao ti apo, Lawrence Salazar. Uray anya pa'y di mapaspasama. Di kanto mabalin na pagtalikodan. Lupaitan ket nagbaliw ti panawin. Pulos sa di kanto liplipatan. Apo Jesus sipat pateg kaunay. Jaka baelan tiag biag no awan ka. Sikalay nga po ti gameng ko. Gameng nga kapapatgan para kaniya. Kikidawe ken ka Jesus tuy biag ko. Ti pambakawan mo kanya. Numasansan ama pasaktak day tapuso. Kaput kinadot laped ti panagserbiken ka. Apo Jesus ipat pateg kaunay. Kabaelan ti agbyag no awan ka. Sikalaeng apo ti gameng ko. Gameng nga kapapatgan para kaniya. Amen. Ayagyaman kami, Sister Bioli Gading. So, tinagkanta dito kakabsat. Nga awat iti kapatgan nga gamang na. Gagamit na no saan nga gamang. Nga gamang na. Do din ni Apo Dios. Hana nga kayat iti hana nga kayat ti agbyag no awan iti Dios iti biyag na. Well, agyaman tayo. Makababilig kanta pa ilaeng ket nakaka-encourage na po. Well, iti dayto nga gundaway kahit kuman nga makipaglukat kay libro iti Lucas kapitulo 12 15 aging gana iti 21. Wala na kakamsat. Intuloy na kinuna kadakwada amin. Itain niyo ket agannad kayo. Agannad kayo iti amin nakita iti kinaagom. Ta iti pudno abiyag iti tao saan na maibatay iti sanikwa. Uray no kasapno iti kinabaknang na. Sinarita na kadakwada daytoy apangarig. Adda iti nabaknang anawadwad iti apit na. Kinuna na iti bagina. Anya nga ti aramidek. Awan umanay apagipunpunak iti apit ko. Amukon. Dahito iti aramidek. Rakrakak dagiti sarusarko kunana. Ket mangbangon akto kadagiti
dagiti dadakkel a pagipunpunan iti apit ken daduma asan ni kwak. Ket kunakto iti bagik nagasat ka bagi ta adda amin a masapul mo iti adu atawan. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, ket agragsak ka. Kinuna iti Dios ken kuana maag itamot laeng makatawa ng G-word nga maag. Babasahin tayo kakabsat ya. Itamot lang rabi matay ka. Kat amin dagitoy ngayang urnong mo, siya sinuntot ag tagikwa. Yung verse 21 ko na, kat ingibus ni Jesus, kastanto iti pagbanagan, dagiti agurnong iti adu asan likwa, nga agpaay kadakwada, ngam napanglawda, iti imatang iti Dios. Well, madaydayaw iti apo iti dating gundaway. Ikaw tayo basit. Ag-feedback na di radyo. Well, agyaman tayo kadagiti sa iti apong iti binasa man iti dating gundaway manipod kakabsat iti libro iti Lucas, kapitulo 12, versikulo 15, aging gana iti 21. Well, no makita tayo dito kakabsat iti pakasaritaan, iti may isa nga nabaknang, iti kinapudno na may isa nga napanglaw. Kaya kung nanangaroon iti verse 15, tatay binasat tayo, kitain nyo, kat agannad kay iti amin nakita iti kinaagom, ta iti pudno abiyag iti tao, saan nga maibatay iti sanikwa. Uray kasatno iti kinabaknang na. Ti sao kakabsat nga kinaagom, magipakita, iti may isa nga tao, nga agtartarigagay, wenno mawaw, iti adupay. Kaya, digiti Romano, adda iti pagsasaudang nga kastoy, iti kwarta kat kaslala danom, iti baybay, kas uminom iti tao, at adda nga isu iti mawaw. Kaya, iti binasa tayo kakabsat nga basit iti Biblia, impayan na tayo iti balaag, nga masapol, nga agannad tayo iti amin akita iti kinaagom. Apay, agsipod tayo iti biyag saan laang nga kwarta, in kinabaknang. Kaya, ni Apo Jesus, mabalin nga kunain na kadatayo ita, uray adda ken ka amin nga kinabaknang, ngem iti kinapudno, agbibiyag ka nga marigrigat. Anya iti pudpudno nga nabalay nga panagbiag kakabsat. Makita tayo dito iti may isa nga pangarig maipapan iti nabaknang nga tao. Nawadwad iti apit na, well, appropriate dito nga message. Gapot harvest time tatay kakabsat. Yeah. Nawadwad iti apit na, kasapulan na iti dakdakkel nga pagipunpunan iti apit. Kung natay kadagiti nga tiyempukot, garong kung natay saya. Kat adaamin ken kuana. Takuna na di verse 19, nagasat kan bagi tanda amin ang masapul mon iti adu nga tawan. Secured na siya, safe na siya, gaputi na kat adu nga harvest na, babaloy nga nabayag nga panawan, kat agbiag isuna, iti panagpuna na. Kaya, mabalinan lang ti agina na mga uminom, agragsak. No kitahan tayo, ti inaramid dahi nga tao, no anya iti nasaya at para kenkwana. Ngam ni Apo Jesus, insuro na kada tayo, iti verse 15, aya, nga iti panagbiag tayo saan laang nga maipapan iti kinabaknang. Iti verse 20, inawagan na iti Dios. Bueno, inawagan iti Dios daytoy nga tao nga maag. Ngem kahet nga ipaganutnit kakabsat nga saan nga gapo ta nabaknang daytoy nga tao ket inawagan nan iti Dios iti maag. Iti Dios saan na kinuna iti sao nga basol iti pannakaadda kakabsat. Iti kinabaknang haan, hantay nga makita nga iti kinabaknang kat basol, no. Saan nga basol iti kinaado iti kwarta tayo kakabsat, blessing data. Dagiti gamang tayo, hal nga basol iti kinaado, wenno padnakaadda dagita. Hal nga basol iti, intuno, hal nga basol kakabsat iti kinaado iti blessing mo, kinaado iti kwarta iti bangko, iti basol kakabsat, intuno dayta nga gamang mo, intuno dayta nga kwarta, iso ti makinigem, itabiyag mo. Kat kastoy iti napasama kiti daytoy nga tao. Nagtrabaho inaramid na ti amin nga kabailan na. Tapos iti kasta magulod na iti kayat nga biyag. Ken kaipapanan na iti bagina iti bagina. Ngem apay nga rod? Tanawagan isuna iti maysa nga maag. Umuna kakabsat agsipud ta iti agbalbalin nga master iti biyag na ket iti kinaagom. Manipod ka dagiti bersikulo nga binasa tay kakabsat, ano nga inulit-ulit daytoy nga tao no anya dagiti naaramidan na. Dagiti adda kenkwana. Ken no anya iti aramiden na pay. Daytoy nga tao agbibiyag kakabsat iti basit nga lubong na ken iti tarigagay na maaddaan pay isuna ti ado ken adu pay.
Saan laing kakabsat nga agbalin nga master na iti kinaagom no dikit ti awan iti Dios iti biyag na. Ni John Wesley kinunana iti maysa nga nabaknang nga tao inaramid na iti lugar na nga basit nga paraiso. Pagyamanan na iti Dios gapu kadagiti nga banag ket awanan na awanan amin ida. Ngem iti binasa tayo kakabsat daytoy nga lalaki kitkitaan na laeng. Dagiti addaken kuana saan nga no siya asino iti naggapuan na. Awan man lang iti panagyaman na iti Dios. Apay tinawagan iti maag dating nga lalaki agsipud tawan iti Dios iti biyag na ket agbibiyag laeng gapu iti kinabaknang nga addaken kuana. Ulitit kakabsat, awan iti dakes na iti panakaadda iti kinabaknang. Blessing data, pagpapala po yan ng Panginoon. Ngem kas kinuna ni Jesus iti tao may nga maag into no agbyag laeng gapu kadagiti banbanag ditoy lubong ngem awan iti Dios ket kuana. Ngay dagiti nga properties niya dagiti gamong nan isu ti manipulate ken kuanan nga usaren na duma nga asuna ket very powerful isunan nga kabaalan na aming aramiden gapu dagiti nga gamang adda ken kuana wenno gamit wenno properties nga adda ken kuana hanaman laang mabigbig nga tinaggapuan na amin dagitoy kakabsat ket iti Dios. Aya hanang mabigbig nga amin dagiti nga banbanag ultimo kakabsat iti buok na hanaman lang mabigbig nga dagiti ket naggapu iti Apo. Andakin niya yung mga mangkita kakabsat iti daytoy nga tao no apay nga naawagan iti maag isuna. Adu iti agbibiyag nga awan iti Dios iti panagbiagda. Sanda nga malagip ken pagyamanan iti Apo kadagiti adu nga parabor na. They simply have no room in their life for God. Aya, set aside dan ni Apo Dios. Ket awanen kakabsat iti hanga amin niya kastoy ibagbaklaan kadagiti awan pay kakabsat iti Kristo kinkwada wenno dagiti aramiden da nga Kristo ket dagiti kayamanan da. Anya iti pagbibiyagam ita ayat kakabsat. Anya iti importante ken ka. Dayta ka di trabahom. Aya ta kinabaknang mo ta salikwam kabsat agbiag ka kumang kaduam ni Kristo iti inaldaw. Nagpintas nga adda dagiti blessing mo dagiti kakaduam pay ni Apo Dios. Ang kade. Aya iti kinaababa kakabsat ti makita tayo iti kinaababa iti panagbiag tayo daytoy nga nabaknang nga tao adda iti plano na iti masakbayan na ngem saan na nga na napanunot nga mabalin nga ababalaeng iti biag. Iti verse 20 kuna na itamot laeng rabii matay ka. Ket amin dagitoy nga urnong mo siya sino to tagtagikwa. Mabalin daytoy nga lalaki panpanunuten na nga agbyag pay iti nabayag katawtawan. Adu ti busbuson na ngem iti kinapudno na mabilbilangan iti oras iti panagbiagnan. Kabsat santa nga igem iti biag tayo. Aya hantay amo iti mapasamak. Kuna nang iti James chapter 4 verse 14. Diyo amuno anyan to iti panagbiagyo into bigat. Ngamin, mayari ka iti angep, nga agpukaw kalpasan iti pagdarikmat, apan nagparang na. Anya iti priority iti biag mo iti dayting aldaw kabsat. Iti aming addaken ka ket bendisyon dayta. Ken parabor iti Dios. Regalo ken ka iti Dios ket mabalinmet nga impabulod laeng ken ka iti Dios dayta. Haan mo nga tagikwaan, haan ka di kabsat nga dayta iti karibal ni Apo Dios ken ka. Blessing data, steward lang tayo, tagapangasiwa, tagapangalaga. Dagita nga blessing impaay na kada. Agyaman ka, tanaparparaburan ka iti blessing ka kabsat. Aya, nuita nga tiyempo alain iti Diyos, iti pabulod na ken ka. Adda ka di iti maisublim. Wenno adda ka di iti maaramidam kabsat. Aya, kabsat mabalin mo iti umasidig iti Apo iti da iti nga tiyempo. Saan nga damagan iti Diyos no adda iti kinabaknang mo? Aya, wenno adu iti kwartam iti bangko, iti importante iti dayta nga aldaw kabsat nga sumangot ta iti Dios iti saludsod inawat mo ka din ni Apo Dios nga manubot ken mangisalakan mo. Naisalakan ka din. Adda ka din ti relasyon mo ken kuana. Agbibiyag tayo ka din para kini Kristo. Agserserbi tayo matlaeng ken kuana. Ket nagmula tayo ka din iti gameng. When nagmula tayo ka din iti gameng tayo iti langit. Anya iti pagbibiyagam ayat nga kabsat. Kasat no,
no ita nga oras, mabalin nga kalpasan iti dati nga programa kit ipulang mundo itabiyag mo kini Jesus. Nakasagana ka kadi. Agbibiyag kamit lang kadi para iti Apo. Kit nabak lang kadi. Uno nabak lang ka kadi. Kadi kiti banbanag maipapan iti Dios. Ado kadi ti investment mo iti heaven, iti langit. Kumusta ka? Iti dayting aldaw ka kamsat. Inya iti napatpatagken ka iti dayting gundaway. Ado ti amutoy ka kamsat. Ang iti grugida kuna karon abot ti prayer kararagda. Perfect attendance ti prayer meeting kadagiti churches. Ngem iti rimang aydan ka kamsat. Handa man lang ammumot. Hindi man lang nila alam mapanuri sa ruangan iti kapilya. Kamsat sa balila ta mga sponsor ka mga itid ka iti mo di church hanga da importante ka kamsat importante adda ka iti iti agserserbi ka iti Apo. Wan siguro ko nang pastor paset mo iti panagserbi iti panang uri haba pa na church mali po yon. Aya iti kayat ni Apo Dios agserbi ka ken kuana mapan ka apa mo idaydayaw isuna. Aya dala ka lang nga aramiden nga excuse tayo no dadumaya ngano adda ti sanikwata yo mangitid ka iti pastor, mangitid ka dagiti workers, mangitid ka iti labyot iti church. Ngem hanga da iti dadya nga kabuuan ang nang iyong buhay pag-serve kapatid. Kaya anday ti maramidam. Naduduma ket ka iba pa rin kung naklagron sa bali lang kabsat nga adda tayo iti pagdaydayawan iti Apo. At sa bali laeng dati relasyon tayo nga miking kuha na masapo lang. Napapanam iti church. Adu dagi jab amut tayo kakabsat nga talagang agsasacrifice da, agsasakripisyo da. Nga iti Sunday talagang ma-close. Iti pwesto da, o palingkida tapno ikanda iti gundaway nga ag-worship kini Apo Dios. Bigbigan da kakabsat nga aming adda kadakwada ket naggapo iti Apo. Ulitit kakabsat, haan nga basol iti maadaan iti blessing, iti bendisyon, iti kinabaknang kakabsat. No haan nga dagito nga banbanag, iti manipulate nga nga iso ti master iti panagbiagyo kakabsat. No duma sinasabi natin hindi, pero in realidad iti reality Apo iti panagbiag tayo kakabsat. Kasya iti mapaspasamak. Isu iti agliklikhaw iti biag tayo. Dagiting aramidon tayo. Laging excuse gapo ta business iti kata. Agselos ngut ni Apo Dios kakabsat. Kaya hindi nakmot lang daldalawon dati anak ko, hindi man lang mapan iti kapilya when the church. Kaya ayat nga kakabsat, hanto yung amo iti biag ko na nang James chapter 4 verse 14. Hanto yung amo iti biag tayo. Into no bigat. Hanmumot nga fully ma-enjoy nga talaga iti blessing no puro kastahan kada ay napipintas mo lang nga addaan ka iti blessing at the same time you are serving the Lord. Aya, adda nga marikrik na with the presence iti Apo addaan ka ti relasyon ken kuana. Sapay kung makakabsat tahantay nga maawagan iti maag into dumting tayo dumatag tayo sa kuanan iti Apo. Nga hanga dagiti gameng properties tayo iti igbalin nga master tayo kakabsat. Ay tinga kakabsat kitain tayo nga nalaeng. Aya, kitain tayo nga nalaeng kakabsat. No anya ba iti master tayo iti panagbiag. Ikan tayo iti pasat iti Apo. Ikan tayo iti gundaway iti Apo. Kasayaatan launay. Amo yung kakabsat iti joy nga mariklik na tayo kakabsat iti panagserbi iti Apo. Han nga magatadan mo ita. Aya, lalo into no mariklik na iti presence iti Apo. Han mo magatadan iti anyaman nga banag dito ilubong kakabsat. Sut po na ayatik nga kakabsat. Hantay kuma. Wag po tayong magumon. Hantay kuma nga ag-rely amin. Kadagiti adda kada tayo, adda iti Dios kakabsat, nga mabalin tayo, nga pagitaklingan ti amin. Yes, maramid no. Aya ako nagarti maminsan pa iti programa tayo. No adda dagiti gamong mo, umado iti gayem mo. Umado iti kasinsin mo, ngaday adu ti kabagyam. Nga manmano di pudpudno nga talaga. Nga gayem mo di handang tumulong sa gitna ng kagipitan nga kunada. Anyway, ayat nga kabsat. Sapay kuma. Makita tayo kadagiti bibiyag tayo iti daytoy nga gundaway. Aya. Makita tayo nga addaan tayo iti blessing at the same time agserserbi tayo iti Apo. Awan ti ka esping ti ragsak kabsat. Hangko mga dagiti gamon tayo, hangko mga dagiti banbanag. Hindi yung kayamanan po natin.
ang agbaling nga lapad tapno itinday iti biyag tayo agserbita iti Apo. Paset dayta iti panagserbita tayo matindi. Kaya sa pulan iti ministry na kita kakabsat nga gamang tayo ngamahaan nga kung dayta kuma iti may nga focus tayo. Iti panagbiag tayo. Aya tayo nga kakabsat. Aya, kumusta ko nagarod? Kumusta iti pa biyag tayon? Agbibiyag kamutlaan kadi para iti Apo. Kat nabaknang ka kadi ko naktatay. Kadag iti banbanag maipapan iti Diyos. Adamot laang, adumot laang kaditi investment po di langit. Well, dawatig man iti dito nga kanito iti panagkararag, pagtamad tayo kat agkararag tayo kabsat. Kabsat no awan iti dito nga kanito, awan pa iti nananay nga relasyon mo iti Apo, kaya't kuman nga makipagkararag ka kanya iti dito nga gundaway. Hallelujah. Diyos mi, amami nga nainlangitan madaydayaw, Apo Diyos, itinagan mo. Agpakumbaba kami keng ka iti dito nga kanito. Pakawanan na kami kadagiti tiyempong agbalin kami nga naagom. Kadagiti banbanag dito'y lubong. Ket malipatan da ka, Apo Dios. Tunad duma, Apo, ikarkararag mi nga maadaan kami iti business. Maadaan kami iti blessing. Ganun duma iso iti mausar. Dagiti nga banbanag agbaling nga lapod. Tapnuhaan mi nga aramiden. Dagi responsibilities mi nga agserbikeng ka. Pakawanan na kami, Apo. Dalusam iti puso mi manipod kadagitoy nga kababalin mi, Apo. Ipaayan na kami tinadalos nga puso nga agbibiyagken ka. Ipaay mo iti panakabalin, Apo Diyos, Espiritu Santo, kada kami. Apo, kadagiti dingding awan pa, Apo, tinatalagad nga relasyon da ken ka. Dawatag, Apo, ti panagtignay mo iti biyag da iti da iti nga tiyempo. Ipaay mo man, Apo, iti nananay nga tarigagay, nga isuko da, Apo, iti panagbiag da ken ka. Agraman da gito'y, Apo Diyos, lapad, Apo, iti panagserbi da ken ka. Katawatan da ka. Manubot kin mo isalakan da, kin maadaan da, Apo, iti relasyon ken ka. Itid mo man, Apo, iti agtultuloy. Nga panang sagid mo't, Apo, kadagiti daan iti saksakit karirik na wano niya pang agkasapulan iti dahil yung gundawan. Saan lang, Apo Diyos, babaling hala nga napiskalan ti kasapulan da dagiti dumdumgag. Pagraman kang runanti spirituan nga biyag da, Apo. Dawatit mo't, Apo, iti panangaywan mo iti tunggal mo isa kada kami. Iti daytoy nga kanito, Apo, kadagiti aming agdingdingig. Apo, anyaman iti kasasaad da, Apo, ipay mo man ti ado nga parabor, ken bendisyon mo, Apo. Tultuloy mi, Apo Dios, nga ma-enjoy iti presensyam, iti daytoy nga agmalem, Apo. Kumamang kami ken ka. At Lord, kas nangagan mi dagi sasaom. Adaman dagi jay maawagan, Apo, wenno amoy man nga iti biyag mi kaslam awagan na kami ti Apo ti pakawanan na kami, Apo Dios. Tulungan na kami nga balbaliwan mi, Apo Dios, iti wagas, iti panagbiag mi nga sika, Apo Dios, iti kanayon nga priority mi, Apo. Agraman digiti adda kada kami, Apo. Wala po giyaman kami iti dayto nga aldaw iti pamalagip manen, Apo, iti tunggal maysa kada kami, O Lord. Pudno launay nga naragsak iti biag nga awan ka nga mangi dadaulo kada kami. Kukom iti biag mi, Apo. Ket awan iti mamaay na no awan ka, Apo, nga makipagpaspaset kada kami. Bendisyon nam iti tunggal maysa kada kami, Apo Dios. Idalan na kami iti dayto nga aldaw. Ket si Apo ti kamang mi aramidem nga naballaygi iti anyaman nga lakad mi, Apo. Kadagiti estudyante nga agbiyahe nga mapan kadagiti school da, Apo, dawadag iti panagtarabay mo, dagiti teachers, manursuro, Apo, ti public and private schools, dagiti doctors, dagiti aming nga kakabsat nga agbiyahe nga mapan, Apo Dios, kadagiti pagtrabahuan da anadam aywanam ida, Apo. Tulungam itunggal may sakada kami. It din mi amin keng kami ang glory, amin nga dayaw kin panagyaman. Madaydayaw ka, Apo. Itinaga na Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Alawan kakabsat, agyaman tayo iti daytang kantamanan ket kablaawak iti tunggal may sakada kayo nga adda amin kadagisibsibay wenno madama pa lang nakatune in iti dayting programa na imbag iti Dios kakabsat agyaman ak iti panakiadda iti las iti 30 nga minutos ket kahit kuman nga kablaawan da kayo nga adda kadagisibsibay iti radyo da kang ore pa kita dadto live streaming agbubuy iti dayting gundaway. This is Sister Gemma Bastug. Praise the Lord. Thank you Lord for another new morning. God bless everyone. Kung namot ni Mary Joy Balao, good morning po Pastor and everyone, blessed Wednesday. Dorian Maricod Chan, blessed morning po sa lahat. Kini Ma'am nga Teresita Malaguyo, good morning po Pastor Lawrence and family. To listener of this broadcast, God bless us all. Lenny Giev, kunana, good morning Pastor, praise the Lord. God bless everyone. Sister Milang Cabanyero, good morning magkini brother nga Danny. Kinilolo kinilolo nga sigon na imbang agsapayo amin dita difun, gulak difun, kirino kin amin nga nakatune in. Aya, na Sister Tessie, Brother Boyet Montemayor, good morning kada kayo amin dita nga dumdum nga kakabsat. Ore pa ni Sister nga Pilamer de Jesus. Best, kung ano. Ma'am Robilidarok Agustin, ti Diyos, iti Madaydaya, unay, have a blessed morning, Pastor and family, God bless. Pastor Junimil Hipol, na imbag nga agsapa yung awan labas na dita Roas Isabela. Vivian Buenavente, good morning, Pastor, and your family, praise the Lord, God bless everyone. Ma'am Shirley nga Dumon, good morning, Pastor Lawrence and everyone listening, glory to God. Mitch Balinbin, good morning Pastor and family, madaydayaw iti Apo, agyaman kami iti mensahe nga mangtagpilag. Iti agtultuloy nga agserbi iti Dios. God bless you more Pastor and family. Sir Johnny Milhay Paul, kunana, blessed morning Pastor and everyone. Ini Sister nga Rosbel Apostol na imbag nga bigat, Lorna Pakleb, kunana, good morning Paul. Ni Auntie Alina Valentin, good morning Pastor, God bless. Pilamber de Jesus, blessed morning everyone. Kini kay Pastor nga Teresa Martinez, good morning po Pastor, at sa lahat kini kumpadrek nga Alex nga Ritwa, good morning Pastor Lawrence, Pastor Joy and family. God bless po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa nakaka-encourage na radio program na ito. Have a wonderful day. Thank you kumpadre. Marivic Aliga, ko na good morning Pastor and family, God bless you. More and always po, kung na God bless us all. Okay, i-check tayo time tayo kakabsa. Okay. Kini Pastor nga Samuel Tomas, good morning, God is good all the time, amen. Kinini nga galitya nga galang, madamamot nga agbuy-buya. Kini Pastor nga Bong Manachol, good morning. Kada kayo, amin. Di kamot nga ginbiten, ti kasarmo, Pastor Bong Manachol. Ore pa kini Sister nga Jennifer Caro, blessed morning everyone in Christ. Sister nga Angie nga Aquino, God bless everyone. Kini Sister nga Feby Montemayor, kuno na good morning kada kayo amin dita Gulak. Blessed morning po Pastor and family. Kini Sister nga Jinky Rakal, blessed morning po Pastor and everyone. Praise God, hallelujah. Thank you Lord. Kuno na madamamot nga igbibuya di Sister nga Malunga na pila. Good morning po dita Balasi iti taaw. Ore pa kini Sister nga Mary Joy Balawag, amen. Ma'am Piron, Sir Alex, good morning, amen. Ayan, Nobilin de Valle, amen, God is good. Kini Pastor nga Teresa Lasiste Ramirez, amen. Hil Tomas, amen. Sir Banji Villa, amen, Pastor. Pudnoonay dayta. Kini Titang Arlene nga Pascual, amen. Kuna ni Merenul Somera, good morning, Pastor, God bless everyone. Kini Pastor nga Sito nga Remiliosa, blessed morning, Pastor Lawrence. Ken kadagiti amin nga viewers ken listener. When pudno nga maminsan, mangted kada tayo iti kinamaag iti kinabaknang kang runaan na no sikaw no siyak ket adipen iti kinabaknang ditoy nga mangrugi nga umay iti panakalipat iti Dios. God bless everyone. Yeah, pudno na tapos. Yeah, kini Sister nga Jessica Reglos, blessed morning po sa inyong lahat. Praise God. Kung ni Sister Meryl Somera, Dolly Pasqua, watching with you, Pastor. Thank you. Kini Sister nga Pilamer de Jesus, amen. Kung Minda Caritativo, kung na amen. Thanks, Pastor, for that message. God bless. Kini Sister nga Perlita Vicente, salamat Pastor, iti sa iti apo iti dayto nga bigat na pabilig kami manan. Thank you very much. Agraman kini Manong, good morning kada kayo amin dita Ramon. Ranjag Ramon Isabela. Ranjag Ramon, tama. Gemma Basug, amen. Thank you Lord.
Kini Jensan, Angeles, Angeli Fernandez Lagundima, good morning kada kayo amin dita Rizal, Rojas, Isabela, orepay kini sister nga Leia Cabanyero dita Difun Quirino, good morning. Ti pamilyam, ti kasinsing ko nga ni Angeli Fernandez Lagundima, good morning kada kayo amin. Dorian Maricol Chad, amen, thank you Lord. Besa Perligo na thank you. Joy Alejandro, thanks sa pastor sa powerful message. Jaime Racimo, agyaman kami pastor, iti napintas. Unay ngamin sa iti apo, babaon kayong ka-God bless, iti pastor agraman, iti pamilyam. Kini pastor nga Teresa Martinez, yes Lord, amen and amen. Thank you po pastor, iti mensahe. Kuna na. Ami Joy Villanueva, blessed morning po. Paul Pablo, Dayag Corpus, good morning pastor from Malig. More power po. Thank you. Okay, Pelican Las, Sister Pelican, thank you Lord and good morning po. Well, amin kada kayo ang kabsat nga dakasiksiba iti radyo daw ri pagadagat pwede live streaming na imbag naragsa nga agsapa iti Miyerkules nagkikita tayo manan iti kaslimot lang nga oras intun bigat iti dating nga programa ti agsapa napnoan iti namnama na naggayem kan kabsat yu ti Apo Lawrence Salazar. Idi damu cakayat met nga tinggen nimita biru-biru kikiten kaya rigan iti bilang tibitwen kasta met maadang muin kay tinggen Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan ti Namnama Lunes ingat Biyernes